Saviez-vous qu'il reste moins de 100 poissons main rouges à l'état sauvage? Ce poisson est plus étrange que la fiction. Le poisson main rouge n'est pas un poisson ordinaire. Ses mains sont en fait des nageoires en forme de doigts. Au lieu de nager, il marche sur les fonds marins, utilisant ses nageoires en forme de mains pour se promener. Sa couleur rouge vif le rend facile à repérer, mais aussi vulnérable aux prédateurs. Trouvé uniquement en Tasmanie, cette petite légende est l'un des poissons les plus rares de la planète. La prochaine fois que vous pensez à des créatures marines uniques, souvenez-vous du poisson main rouge, le véritable excentrique de la nature.